Op engem Chantier stousse meeschtens e puer Handwierker openeen. Koordinatioun ass deen Ament alles, an dat soll am LTC scho wärend der Léier proaktiv vermëttelt ginn. Was halt heutzutage auch so ein bisschen verloren geht, ist, dass die, die Schüler eine Idee davon bekommen, was sie später im Berufsalltag wirklich brauchen. Und da ist auf jeden Fall ganz wichtig, dass sie lernen, eine Eigenverantwortung zu haben, dass sie lernen zu kommunizieren, dass sie Rücksichtnahme lernen und das sind ja eigentlich so ganz alte Werte, die aber so ein bisschen verloren gehen. D'Formatioun ass also ganz praktesch orientéiert a Beruffsschüler aus zwou verschiddene Formatiounen, an dësem Fall Sanitär an Usträicher, musse matenee schaffen a sech koordinéieren. Zesummenaarbecht, well et muss ee mat deem anere kommunizéieren an dat muss een als éischt mol léiere fir herno op der Baustell am grousse Ganzen an och d'Detailer vun der Aarbecht, wou een halt eben zesumme muss kucken eens ze ginn. Fir mech war et och, dass jidderee mat sech auskomm ass an och, dass mer alleguerten zesumme geschwat hunn an eens gi sinn, dass et och esou elo geklappt huet, wéi et elo ass. An dësem Fall ass d'Experiment also gegléckt. D'Schüler si gutt mateneen eens ginn, hunn zesummen no Léisunge gesicht a komme mat méi Versteesdemech ee fir deen aner aus der Formatioun eraus. De Lycée Technique du Centre geet on air mat enger Tëleesemissioun. Am Keller ass e Studio mat Greenwall installéiert ginn an hei gëtt an Zukunft all puer Wochen eng Emissioun opgeholl. D'Iddi ass am Suivi vum LTC Eco entstanen, d'Schülerzeitung, un där am Keller och fläisseg geschafft gëtt. Am Fong war et fir eis wichteg, dass mer de Schüler bäibréngen, wéi ginn ech mat Medien ëm, wéi muss ech eppes schreiwen, neutral bleiwen, objektiv bleiwen, wat ganz schwéier ass, deemno vu wou ee kënnt oder wat een erlieft huet. Och den Ëmgang mat Social Media, dat heescht eis Medien, mir nennen et e bësse Medien, net Optioun, Medieprojet, dat ass wierklech fir mat alle Medien ëmzegoen. Alles gëtt vun de Schüler selwer gemaach, vum Schreiwe bis bei de Layout. Moi j'aime beaucoup euh, être en contact avec euh, les personnes et j'aime bien aussi écrire et euh, je pense que le LTC Eco c'était une chose qui mélangeait un peu tout parce que je dois interviewer des gens mais après aussi écrire plus tard euh, un peu des rapports sur euh, cela et ça m'a beaucoup motivé parce que je voulais faire aussi quelque chose en dehors de l'école. Déi eng oder aner Passioun ass och am Spill. Moi j'aime trop la photographie, vidéo, un peu ce qui est informatique et alors vu qu'il y a qu'il y a le journal ici au LTC, on avait besoin de photographes et moi avec un collègue de ma classe on s'est on s'est dit bon on va vu qu'on aime la photographie et tout et bah on on peut s'améliorer un peu notre photographie, vidéo On peut faire des interviews comme comme aujourd'hui. D'Zeitung ass e Succès. Sou séier wéi se gedréckt gëtt ass se fort. De selwechte Succès erhoffen d'Schüler an hir Enseignanten sech och vun der Tëleesemissioun. LTC.